Чӑваш ҫынни ӑҫта пулсан та ӗҫсӗр пурӑнма пултараймасть. Ҫак сӑмахсене Тӑвай тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Салехардра пурӑнакан Симон Васильев хӑйӗн тӗслӗхӗпе ҫирӗплетет. Ямал тӑрӑхӗнче вӑл саккӑрмӗш ҫул абориген лашасене ӗрчетет. Ҫурҫӗрте тӗпленнӗ чӑвашсен чун киленӗҫӗпе Алексей Енейкин паллаштарать. Сӑмах май, унта халӗ те хӗлле хуҫаланать. Ҫурҫӗрти сахал йышлӑ ненец, хант, селькуп, коми, зырян тата ытти вак халӑха пӗрлештерекен тундра ҫӗрӗ кунта килсе куракана хӑйӗн асамлӑ тыткӑнне илет. Ҫапла 1997 ҫулта ку тӑрӑхра Васильевсен ҫемйи тӗпленнӗ. Симон Анатольевич ун чухне милицире ӗҫленӗ. Каярахпа тивӗҫлӗ канӑва тухсан вӑл выльӑх ӗрчетес шухӑшпа хула ҫумӗнче вите тума пуҫланӑ. 2015-мӗш ҫулта ӑна ырӑ ҫынсем икӗ лаша парнеленӗ. Вӗсене Симон юратса Белка тата Стрелка ят панӑ. Ун хыҫҫӑн вӑл хӑй умне пысӑк тӗллев лартнӑ. Ҫак шутлӑ юлнӑ Обь тӑрӑхӗнчи лаша ӑратне пӗтме парас мар тесе выльӑх шутне ӳстерме пуҫланӑ. Тундра тӑрӑх ҫӳресе тепӗр пилӗк урхамах, тӑватӑ кӗсрепе пӗр ӑйӑр туяннӑ. Ҫапла вара хуҫалӑхра ҫулсерен пилӗкшер тиха хутшӑнса пынӑ. Обь юханшывӗ тӑрӑхӗнчи лашасен ӑратне ученӑйсем иртнӗ ҫулсенче пӗтнӗ тесе шутланӑ. Пӗлтӗр ӑна ятарлӑ реестртан та кӑларасшӑн пулнӑ. Анчах та Симон Васильев хуҫалӑхӗ пирки пӗлсен пурте тӗлӗнсе кайнӑ. Ҫухалнӑ лашасем кунта ӗрчесе йыш хушса пыраҫҫӗ. Халӗ кунта чӗлхесӗр янаварсен шучӗ 30 пуҫа ҫитнӗ. Акӑ вӗсем ман маттурсем, пулас ӑйӑрсем. Ҫак лашасем паянхи кун эп пуҫтарман пулнӑ пулсассӑн тепӗр 5 ҫултан юлмасть нихӑш те. Ҫак лутра кӑна ҫав вӑхӑтрах чӑтӑмлӑ утсем шартлама сивӗре те урамрах тӑраҫҫӗ. Тата вӗсем пӑлан пекех урисемпе юр чавса хӑйсене валли хӑйсемех курӑк тупма пултараҫҫӗ. Хуҫаран апат ыйтнӑ чухне те урисемпе ҫӗр чавнӑ пек туса кӑтартаҫҫӗ. Белка, проси. Молодец. А ку хыҫалта урине тусактарать, йӗрпек урине ҫӗклет. Симон Анатольевич лашасене ятарласа тӗрлӗ хӑнӑхтарӑва вӗрентет. Иди ко мне, иди сюда, иди. Давай поклон, поклон. Марс, поклон, поклон. Марс! Ирсерен вара лашасене ушкӑнӑн-ушкӑнӑн ҫак картана кӑларса савӑнтараҫҫӗ. Кунта вӗсем каҫса кайсах юр ҫинче йӑваланаҫҫӗ. Унтан хӑйне евӗр кӗтӳ ӑмӑртмалла чупма пуҫлать. Ҫапла чупни лашасен сывлӑхӗшӗн усӑллӑ. Хушма хускану вӗсене хӗллехи вӑхӑтра ытла мӑнтӑрӑлса каясран чарать. Кунта кашни янаварӑн ятарлӑ чип тата докуменчӗ пур. Ҫитес вӑхӑтра вара ҫак абориген лашасене патшалӑх шайӗнче паспортизацилеме палӑртнӑ. Институтран, Тимирязевский институтран по коневодству кӑҫалхи ҫул килмелле пирӗн представительсем ҫак генетический материал пуҫтарма пирӗн лашасене. Вырӑнти администраци чӗннипе Васильевсем ҫак урхамахсемпе тӗрлӗ уява хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни эрнерех кану кунӗсенче сусӑр ачасен сывлӑхне ҫирӗплетессипе ӗҫлеҫҫӗ. Иппотерапийӑпа заниматься тунӑ чухне кашни лашан хӑйӗн импульс тепӗр ӗнтӗ. Утнӑ чух импульспа ачана мӑшӑрчӑка импульссем килеҫ. Вара ҫав импульс килнипе ачан алли-урисне кӑштах хытарать, кӑштах мӗн тӑвать, ӗҫлеттерме пуҫлать ачан мышцисене. Васильевсен хуҫалӑхӗ ҫӗр чӑмӑрӗн 66-мӗш параллелӗ иртекен тӗлте, урӑхла каласан, шӑп та лӑп поляр унки ҫинче вырнаҫнӑ. Тата кунта лашасемсӗр пуҫне ытти выльӑх пайтах. Эпир ялта Тӑвай районӗнче, Чӑваш Енче ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкренпе ялта пире атте-анне ӗҫе вӗрентнӗ. Кил хушшинче выльӑхсене пӑхма колхозра ӗҫлеме вӗрентнӗ. Кунта Ямал тӑрӑхне килсен те эпир ӗҫсӗр лармастпӑр. Фермӑра хур-кӑвакал, чӑхсем, кроликсем, сурӑхсемпе качакасем тата сыснасем пур. Вӗсене курма кунта вӗҫӗмсӗр халӑх килсе тӑрать. Ҫак зоопарка тӑрантарма ҫӑмӑл мар. Тундрӑра тыр-пул ӳсменрен выльӑх апачӗ туянма ҫемье Тюмень тата Томск тӑрӑхне ҫӳрет. Ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Ене те килсе каяҫҫӗ Васильевсем. Алӑра ӗҫ пур чух ӑҫта пулсан та пурнӑҫ илемлӗ теҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.